Mandingachaphazeleki. Igazi liyathiya kunamanzi. Ndizibonile iingxwelerha zamaxhoba. Abantwana bomgquba bangqengqe komqolo bawunabele uqaqaqa. Bengekaxhamli nakancinci kubutyebi nobuncwane balo mhlaba umagada ahlabayo. Ndinixelela ngamaxhoba, imiphefumlo esele iphulukene nenyama yohlukana nale ntlupheko. Nqanda Thixo, yini imveli ngqangi, mandingachaphazeleki. Intlupheko ibahlukumezile abazali bam emhlabeni, yabahlukumeza, yabahlalisa kabuhlungu de basutywa kukufa. Yini Thixo, mandingachaphazeleki. Iqabazini lowo apha. Sanuqhathana magqurha ndiniwale ngingqi, andilohlwempu. Ngiyabatshela. Ndisemzabalazweni, ndiseqhankqalaza, ndiqinisa amanqindi, ndiqhekezane nalaa mqobo wesiqalekiso. Sanuqhathana xa nidibene ngentloko, andingonqantloko xa ndonze ndisadla amathaba entloko. Nqanda Thixo, yini mfeni nqangi, mandingachaphazeleki. Bantwana basekhaya, ningadinwa, ningadikwa kukuthandaza. Intlupheko ayilosiko lasekhaya. Ndingekafi, iphupha lam lisaphila. Ngomso kuyasa niza kundibona nam ndidlala ugqaphu ngesoseji, ndiziteketisa, ndizitika ngezibiliboco. Sanokundijonga kula maquza, nam khane nditholiseni isidanga. Engqondweni ndinekamva eliqaqambileyo, entliziyweni ndinethemba elingagungqiyo. Hayi suka, intlupheko ayisiko lasekhaya. Oh, man.